Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus ne yom, ntawm no ces tag kis sawv ntxov peb los noj tshais na, ces peb noj li no xwb os, peb ces noj ob lub bánh mì li no ces peb mus thaij nas lawm na. Yog li ntawd nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus ho caum peb rau peb mus saib na. Ua nej pom lub thaij los neb zoo nkauj tag kev os. Tsis tiag mog. Kuv lub thaij neb tsis zoo nkauj mas ntshe raug nkaus twb tij mas twb xwm tau saum tas maiv teev li os. Quav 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 quav. Dag. Neb sim yuav saib las. Ua no nej thiaj li, ua no nej thiaj muaj caj. Ua no nej thiaj muaj caj. Mas xyov tsis mus tsa tsis siab siab nram ntoo tej ko. Tsuas poj ruam, kauv txhob phuam thiab. Luag mob plab tas li os. Cov niag tsov tom. Pheej luag ua tsi lauj. Koj thaij no mas. Txhob thaij kuv, ib pliag koj xav tuaj qhov ntsig los ntshav. Mas nrhiav thuam thuam tau kaus. Ha? Koj tus leb tau cuam, tus leb tib teg ya plaws ntse nkov av na. Thaij lus. Nej cas lom zem luaj li. Poj Miaub, koj mas thiaj li yog ib tug niam laus Miaub es zoo tshaj plaws. Dhau ntawm kuv niam laus Dej los koj mas thiaj li zoo nraug kuv xwb os ntuj. Txij li thaum es kuv niam laus Dej khiav mus thiab kuv niam laus Dej tuag los muab faus li ntawd tag ces no tsis muaj kuv niam laus Dej rau kuv mus cuav zos ces kuv tsheej hnub tuaj ntawm koj ces ntuj, ib zaug no mas koj puas paub hais tias zaum kuv nyob nrog koj mas ntxim kab kab kuv lub siab. Os, kuv mus dab tsi los kuv twb xav yaum koj poj Miaub, tsis hais mus tham hluas nraug, mus rub sab qus, mus tso quav, mus de zaub tej ntawd los kuv mas nim xav kom koj nyob nrog nraim ntawm kuv ib sab xwb os poj Miaub. Tsom cov poj Miaub. Cov poj Miaub. Hmo no peb pab li no mas noj heev tiag tiag, heev npaum li pab npua, pom noj yaim lauj kaub ntim du lug. Hmo no peb tuav ob zaug kua txob tsis txaus noj li, xyov yog ua cas ua li. Peb pab nim no mas noj hlwv noj hlwv tab sis noj tag ob tais kua txob ces tuav ob zaug kua txob. Yog tshuav npiv, tshuav kua, zaub moov, tshuav kua txob. Hmo peb tuav ob zaug kua txob ces. Kua txob qab heev. Tas peb tuav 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 lawm. Peb tsev tau ntev ntev mas noj ib zaug. Tau tuav dej cem cem kuv tias kuv tuav, kuv tub tub nkeeg ces dej noj plaub tsib pluag kua txob no dej tus tsa ntim ko. Tsis muaj. Ntshai lub. Twb ntshai ntshai mas nej saib cov pab no ntshai ntshai mas twb tsis tau tso los cia nyias khaws nyias lub khiav tas li. Qhov ncauj twb tsis tau nqos tas twb khiav tas. Peb pab niag ntxhais na. Nej pom lawv noj heev tsis heev los koj tias du lug. Tais kua txob tsis tshuav ib qho kiag.